My brothers and sisters, we don talk am before say you see Yo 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 and Judy Austin, both of them dey get hand for wetin kpai Kambili. E get some kind thing wey person go write, even you, you go ask yourself. Ah, my brothers and sisters, my brothers and sisters, no be small matter o, no be small matter. My brothers and sisters, no be small thing o. Na so Yo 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 body dey scratch am, e wan talk. No wonder Judy Austin no wan make e talk since, because dem know say if e talk, e go spoil a lot of things. Yo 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 don come talk now say he must born Kambili. What kind of a nonsense is that? Which one is you go born Kambili? Which one is you go born Kambili? You don succeed now. Una don kpai the boy, una don succeed. Na im make you dey run kitikiti, dey run katakata, no fit drink water drop cup. Yo Yo Yo, na the worst papa wey everybody go wish for. Na the worst papa wey anybody go wish for. Because you go see wetin Yo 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 write, you go dey ask yourself say, this one na human being? Na just the question wey you go dey ask yourself o. This one sef, dem dey count human being follow be human being? Because Yo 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 no suppose to be human being o. Yo Yo Yo, who know if na goat him be wan be for him last life? Una come carry am be human being. Because make una see wetin Yo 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 write. This is unacceptable. He said, the thing is very disgusting. It's not nice. I am just getting started. I'm going to have 11 children, 11 beautiful children, complete football team. My great son, Kambili, will return. Will return through another woman. Wicked. Yo Yo Yo, you should be in prison because you know who kpai Kambili. You understand? Ah, oh my God. That's why dem said, behind every successful man, there is a queen. But behind every rented husband, there is an Ijele financial setback. If you know, you know. Yo Yo Yo, you will learn the hard way. You will learn the hard way. You understand? My brothers and sisters, my brothers and sisters, it's not a small thing o. It's not a small shoot bird, mama fly. That statement was an abomination, and his karma is fast approaching, and it will soon reach its destination. Yul and Judy try o. They both have, as in, they both have impaired reasoning and lack of emotional intelligence. And that's why I kept saying it, that these two people deserve each other. They deserve each other. Nobody should tell me otherwise. They deserve each other. Because all this one dem dey talk so that Queen May go talk. Queen May go talk. You understand? My brothers and sisters, no be small thing. Because this is so annoying. Doing everything possible, doing everything in their power, you understand, to see that Queen May respond to them. But Queen May is too big. Queen May is too big. Queen May is not going to come down to anybody's level because Queen May already know. Judy Austin, you na sense you no get. A man dey use you to pepper the woman wey im love. E never reach make you tell yourself the truth. But na person wey go only talk true, na person wey get sense. Person wey no get sense go talk true? Person wey no get sense go talk true? My brothers, my sisters, my brothers and sisters, it's not a small thing o. It's not a small thing. You understand? Yo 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 now, na confession e dey confess now. But like Queen May said, you cannot go and struggle with somebody that has nothing to lose. As Yo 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 dey so, he's at his final spot. Yes na. Yo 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 dey final bus stop. He has nothing to lose. Nothing, absolutely. As him dey so, e own be say make Judy give am kpekus. After all, na him dey carry the belle. No be him dey carry the belle na? No be juju ekwensu dey carry the belle? And she, na wetin dem born her to come do be that. Juju ekwensu is born to come and have children in this life. Nothing she come this life come do, na only wetin she come do be that. So she come see man too wey no get work like her. She come see man wey lack public head like her. Na that same man she come dey follow. What do you guys expect? Abeg, wetin una expect? Me, I talk am say last last, everybody go dey alright. Last last, everybody go dey alright o. But Yo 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 and Juju Ekwensu needs to be arrested. No be shoot bird mama fly. Dem need to tell us wetin dem know about Kambili. Because you no go just wake up, come dey feel say, maybe Judy Austin don tell am say, after all, if you kpai one child, I am very fertile. We can always replace the child. Because ask me why a man, a full-grown man that have sense, that have amu bingo, can be saying such a thing or can be thinking such a thing. I cannot understand it. I cannot fathom it. As a matter of fact, we don't even know where it's coming from. Yo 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 have really, really missed it. I'm telling you guys, Yo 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 have really, really missed it. And if e continue like this, the God wey go punish am still dey do press up. I dey tell una. The God wey go give am woto woto still dey do press up. My brothers and sisters, no be small matter. No be small shoot bird, mama fly. I look am finish, I ask myself, I say, wetin be this? Yo Yo Yo, this one you do o. You do o. You do. But guess what? You can never bring Queen May down. Queen May is unmovable. Queen May is unshakable. God wey don carry her reach this level wey she don reach so. God wey don carry her reach this level wey she don reach so. No man fit carry her come down again o. No man can bring her down. Yes, no man can bring her down. So Yo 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 and Judy Ekwensu, make una continue to dey cry. Make una continue to dey wail. Make una continue to dey do wetin una dey do. But una see this queen wey una see so, she is unmatchable. She is unconquerable. Na im make you see say even God dey bless her. Una no see how Queen May business dey go? Una no see how her things dey go forward? Una no see how God dey bless her? God can only bless you if your heart is pure. And guess what? Queen May heart dey pure, na im make God dey bless her. And God go continue to dey bless her. Anything wey Yo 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 like make do, he and Judy Austin, they will forever remain in bondage. And that is on period. They will forever remain in bondage. Everything about them is backwardness. Imagine Yo Yo Yo, imagine the statement. He go born, he must born Kambili. Na wetin Judy Austin tell you be that? We wan let you know say no pikin fit replace another pikin o. No pikin fit replace another pikin. No matter how una try, no matter how una wan do am, if no be Panadol, e no fit be Panadol. So Judy Ekwensu, be happy. You are coming out loud. You are coming out banger. You are coming out back to back. Na the kind come back wey your mates dey come back be this. It's a shame that you are not even seeing your mates. It's a shame that you don't even know. Ah, my brothers and sisters, no be small matter o. No be small matter. I laugh in Espanol. You know when people say I laugh in Espanol? Because why? That thing wey dem dey jealous, dem no go see am. And they will never ever see it in Jesus' name. Amen.